Ден дас шен кӀентан кӀанте дина весет. Хьайна дукха везарг дукха хеста а ма велахь, Далла муьтӀахь воцчуьнца гергарло а ма леладелахь, пхьоьгӀанашкахь дукха хабар а ма дийцалахь, охьахиъна а волуш салам а ма лолахь, хьо дӀатеснаш доттагӀчун герга хила а ма гӀорталахь, сийсаза а ма хилалахь, кура а ма хилалахь, кӀеда а ма хилалахь. Бакълоьчо дуй ца бо хьуна, шех тешарг бехказа а ца вуьйлу хьуна. Дог цӀенверг дохко а ца волу хьуна, комаьршачо бекхам а ца лоьху хьуна. Везачун кӀорда а ца во хьуна. Хьо ма-варра хилалахь, кхечун ма-лаъара а ца хуьлуш. Хьо хилалахь гӀиллакхашца вехаш. Хьайна тӀехьаш луьйчуьнга ма хьежалахь, иза хьуна тӀехьа ву хьуна, хьалха вац хьуна. Хьайна Къуръан дагахь мел хаьа, айхьа и мел доьшу цхьаьнгге а ма дийцалахь, царна и Къуръан хьайгахь гайталахь. Коьртаниг Къуръан дешарехь, и дагахь Ӏаморехь хьо стенга кхаьчна хьуна дац хьуна. Мелхо и Къуръан хьан кийрахь стенга кхаьчна ду хьуна. Меттачунна кхача а лолахь, боберах къа а хеталахь. Новкъарло йинчун къинтӀера а валалахь. Хьайн денний-нанний муьтӀахь хилалахь, хьан гергарчарех хӀотталолахь, массарна а велалой а хилалахь, буьрса а воцуш.